Вӗсен ӗҫне чӑн-чӑн паттӑрлӑх тесе хаклама пулать. Тухтӑрсен ҫӑмӑл мар ӗҫӗ чӑннипех те мухтавлӑ та пархатарлӑ. Мӗншӗн тесен ҫын пурнӑҫӗнчен хакли нимӗн те ҫук. Сывлӑх сыхлав наци проекчӗ Чӑваш Енре тухӑҫлӑн пурнӑҫланать. Медицина пайӗнче тӑрӑшакансене ятарлӑ оборудованисемпе витӗмлӗ пулӑшу кӳрет, ҫӗр-ҫӗр ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май парать. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ халӑх сывлӑхне ҫирӗплетессипе чылай ҫул-йӗр палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри – сыватмӑшсене хальхи вӑхӑтри пысӑк технологиллӗ оборудованипе пуянлатасси. 2021 ҫулта республикӑри кардиологи диспансерӗнче диагностика тата чӗрепе юн тымарӗсен патологийӗсене ҫӑмӑл майпа сиплемелли ангиографи комплексне ӗҫе кӗртнӗ. Этем пурнӑҫӗ мӗн хак тӑрать тесе ыйтсассӑн Леонтий Антонов пулӑҫ ангиограф аппарат хакӗ тесе калама пултаратчӗ. Ма тесессӗн шӑпах та наци проекчӗпе туяннӑ аппарат унӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Паян кардиологи диспансерӗнчен пулӑ тытнӑ чух аптӑранӑ, халӗ вара ҫивӗч миокард чирне парӑнтарнӑ Леонтий Антонов сывалса тухать. Вӑл хӑйӗн чӗри аван ӗҫлет тесе шутланӑ. Ҫамрӑк чух хастар пурнӑҫа кӑмӑлланӑскер спорт мастерӗн кандидачӗ ятне те тивӗҫнӗ. Анчах та чир-чӗр куҫа курӑнса килмест. Эпӗ кӳмепе ишнӗ чух хамӑн вӑй питнине туйрӑм. Вара пӗрре пуҫтарӑннӑскер ҫавах ларса илем терӗм пулӑ Атӑл варринче. Кӑкӑр панчи ыратни ӳссе пычӗ. Вара эп хӑвӑртрах киле кайма шутларӑм. Мӗнле ҫитнине хам та лайӑх пӗлеймарӑм. Операцине эпӗ чӑтрӑм. Маншӑн вӑл питӗ йывӑр операци пек шутланмарӗ. Паян ӗнтӗ киле каятӑп. Ҫавӑн пек врачсене питӗ пысӑк тав тӑватӑп. Ӑна нумай вӑхӑт ирттерсе тӑмасӑрах коронарографи процедурине илсе кайнӑ. Мӗнле тӑваҫҫӗ ку процедурӑна? Сылтӑм е сулахай алӑ ҫинче пӗчӗк разрез туса катетер лучевой артери тӑрӑх чӗре тымарӗ патне каять. Ҫав катетер тӑрӑх вара яраҫҫӗ контрастное вещество тетпӗр ӗнтӗ эпир. Вара курӑнать, мӗнле юн юн тымарӗпе юхать. Ҫак процедура вӑхӑтӗнче пациентӑн пысӑк артери, чӗрене кровоснабжать тӑвакан артери тромбпа хупланса ларнине тупнӑ. Вара унта стенд лартнӑ. Артерине уҫнӑ. Талӑкра кунта тухтӑрсем ҫирӗме яхӑн операци ирттереҫҫӗ, ҫӗрле те ӗҫлеҫҫӗ. Чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе кӗрешесси регион проекчӗ пурнӑҫланни те тухтӑрсемпе пациентсене витӗмлӗ пулӑшу парать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев.